hann kann ekki það, hann er mest tölvupallir í heimi. En... Við getum alveg verið eins og lengt þannig að svo hérna þá ítið ég bara startstuna. Þau ítið bara setja tíman á stað og þau eru gestir. Gestir, já. Og þá skrifa þau og ef þau skora þá bara gerir svona gestir þau skora. Ég veit ekki hvað leiðir en alltaf það er gaman. Svona. Þau bara gera bara heima þau skora. Eins og þau gera er bara setja um stað og svo íta á þetta ef þau skora, skilur þau. Og stýra þess að nei, já, þetta. Ég kann ekki þetta. Já, ég skal ekki þetta. Ég íta bara og íta bara starta eitthvað. En við komum eftir smá. Aldrei verið neitt, sko. Ég finn fljótið, sko. Setja tíma já, þegar hún flautar.
leikur núna? Þau verið að breyta. Hvað er leikur núna? Já, tjekka. Ég skal tjekka, ég með þetta. Ég skal senda þér það bara. Nei, Arni, ég með þetta hérna. Það er vestri. Æ, skilti einhverju að gera okkur. Æ, þú veist, ég veit hvað það er að gera. Vestri káti. Og svo ýttir á hvar kemur það? Hanna? Ok, ég laga þetta smá þegar tíminn er. Tilda, má ég sjá hérna leikinn? Já, ég skal bara senda þetta. Akkur er ekki blað á penni en þú getur skrifað. Ég er ekki hvað. Nei. Ég bara var að snæða. Þú byrjast? Ó. Kannski er þetta með hvað? Já. Ok, ertu tilbúin eitthvað að play? Eða start? Ég er ennþá veik sko. Ég er alltaf veik sko. Ég er ekki þekkt ekki COVID sko. Ég er með COVID nema ég get ekki smitað lengur. Já, ég líka. Ég fekk ekki COVID og ég er eiginlega rasa sko. En þannig að segjum við leikunum byrjar. Sér þér. Byrjað.
því áðan þá 1-0 ég bara tíu og tók af mörkin. Það er leikunum í gangi. Nei, það var eftir leikinn. Já, fólk gerir það. Og var maður ekki bara að byrja nýjan leik. Ég veit það ekki. Ég gerði það ekki, sko. Ok. Viljum fá mörk?
grenni, ég veit ekki hvað sko. Já. Gera hvað? Koma Káa! Koma Vestri! Já, svo þennan! Frábær sending! Frábærlega að spila Káa! Geggjaði! Já, Mákunni! Maður sjá. Ég er ekki með neina mynd af henni, en ég er bara... Já, ég er bara þetta bara Koma Káa og Vestri, eitthvað. Mákunni! Alltaf þú. Svo er strugglegur með að segja nokkuð sko. Svo bara leðilega lögum Alveg heiðlega. Ég er eiginlega bara að bíða eftir einu leik, svo er ég farin. Koma Káa, þið vinnið þetta! Ha? Já. Styrkur þið með ykkur? Áfram.
lést í það mynd Olli, bara segja það. Bara, hún gerði bara þetta alveg. Svona shit, ég snöðu. Svo hvað snöðu? Ég maður þessu, og þetta ég kom fyrst að það og kom fyrst að Já. gerist ef ég íta plus 5 sekúndur? Ég veit ekki, örugglega bara kemur örugglega plus 5 sekúndur. Geggjaðir Þórsarar! Já. Það er rétt þegar allan. Já. Já, takk fyrir að láta okkur vita. Frábært. Já.
bara vel